Zakone, Mathieu Hamad bien présent côté KB hein, à gauche de votre écran. Lassen Asnam, là le numéro 8 bien présent aussi côté goal futsal. C'est parti, 12e journée. C'est un carton rouge après un peu plus d'une minute de jeu. C'est Inzakone là qui est venu provoquer. Il est le premier sur le ballon et Gabriel Larocca qui concède le carton rouge. On va le revoir au ralenti là. Inzakone qui prend le meilleur sur la scène à Snam. Il passe. Et oui, grosse faute. Axel Dupéré qui place bien ses joueurs. La frappe et l'ouverture du score. Ronny Zakei, son 5e but de la saison. Et le KB qui ouvre le score ici au gymnase Rosa Parks. Bien décalé par Inzakone. Poto ras du sol. Centre-tir qui ne verra aucun preneur. Oh là là, la belle récupération là de Kadima qui sert à Snam. L'égalisation. Sadawi. Oh, le bon ballon là en direction. Et Zakei qui va récupérer. Le doublé pour Ronny Zakei à ce ballon là en direction de Pézeron qui a bien gardé l'avantage avec son corps et derrière le ballon qui revient dans les pieds de Ronny Zakei. 2-1 dans cette première période. Ils sentent que le verrou est un petit peu ouvert. Voilà, Mathieu Hamad, la frappe pied gauche. Mathieu Hamad qui se décale sur son pied gauche et c'est son 3e but de la saison. On va le voir au ralenti là, il se décale tranquillement, il a le temps face à Hugo Ramada et la frappe, poteau rentrant. Il a complètement manqué sa touche là, Sadawi, le ballon récupéré, ce bon ballon au second poteau. Alexandre Petzeron qui sert Inzakone pour son 2e but de la saison. Et le KB qui déroule ici à Rosa Parks. Petzeron qui sert parfaitement Inzakone, second poteau. On tente le tout pour le tout. Et ils ont bien raison, les Lyonnais à présent. La frappe de Ramirez, l'arrêt, le double arrêt, ça finit au fond. Cette frappe signée Bilal Laroum. C'était Ramirez qui avait frappé une première fois, Bilal Laroum qui voit le ballon dans ses pieds, la frappe. Et le buzzer qui retentit ici au gymnase Rosa Parks. La victoire du KB face à Goal Futsal, un match maîtrisé de la part des Franciliens.